Steinerschule. Oder Deutsch, sag mal einen Satz in der Gegenwart. Ich esse einen Döner. Richtig. Und jetzt mal in der Vergangenheit. Ich esse den Döner von gestern. Nein. Hat sich zum Glück der Justin gemeldet und hat gesagt, das ist falsch, du Doof. Gegenwart, Vergangenheit, Zukunft von Essen geht. Ich esse, ich habe gegessen, ich werde gegessen. Da wär in dem Fall nicht das Schlimmste. Ich en Witz verzälle künnt, wär ich euer Comedy-Mann. Wenn ich Geföhl för Rhythmus hätt, ne Tanzgruppe führt ich an. Keine Stimme, krumme Beine, schlechte Witze, keine Reime, bleibt mir jedes Talent erspart. Setz ich mich in den Elferrat. Und sieht die linke Hand ein Stier eine Kuh besteinen. Hallo! Sagt zu seiner Freundin: „Guck mal, da drüben der Stier. Das würde ich jetzt auch gern machen.“ Und sie sagt: „Mach doch, ist nicht mehr.“ Dann wird plötzlich die Wohnung unterm Keller frei und während sie ein Lothar Matthäus, ne? Er hatte relativ viele Unterleibsinteressengemeinschaften, vier Hochzeiten, sieben Scheidungen. Und ich hab mich gefragt, warum ist es siebenmal schiefgegangen? Und es kann Nummer 1 ist zu schlau gewesen, auch die 2 konnte richtig gut lesen. Nummer 3 hieß Lolita und blieb auch nicht lange. Schade. Nummer 4 hat den Vertrag nicht verlängert. Nummer 5, die hat der Kaiser geschwängert. Nummer 6 musstest du dir mit der Mannschaft teilen. Schade, doch der größte Fehler, das war Nummer 7. Liliana, du warst auf Sizilien, sieh schon auf nem Sizilianer. Oh no, sieben Fehler hast du gemacht. Sieben Fehler, ganz Deutschland lacht. Du hast mehr Frauen in den Armen als zu Gutenberg-Namen. Doch keine hielt es lang mit dir aus. Lothar, lern doch mal daraus. Such dir endlich ne Frau aus, die zu deinem Niveau passt, die auch Literatur hasst und die auf eigenen Füßen stehen kann. Nimm Cindy aus Marzahn. Der 87, der denkt noch an eine Kleinigkeit, wir treffen uns heute Abend an der Bar. Ich hab nur eine Frage, wer gibt en Kölsch aus? Du, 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 du. Wer gibt en Kölsch aus? Du, du, du. Doch entsetzt mich das Gefühl. Ich muss zurück ins Mutterland. Mit ihm zusammen, denn ich hab Heimweh nach Köln. Ja, Heimweh nach Köln. Ja, ja. Heimweh nach Köln. Ja, suchen. Heimweh nach Köln. Nach Köln, nach Köln, nach Köln. Wenn ihr sagt, wir wollen die noch mal sehen, heute hier. Dann kommen wir doch mal rein. Dann singen die vielleicht Beach Boys, Pavarotti, AC/DC oder Kölsch. Das war aber ganz kurz. Die Jungs haben eben versucht, Stimmung zu machen. Die haben vergessen zu sagen, Ding Dong. Die Bavaria! Ja! kleine Mädchen sitzen hier, das ist Casting von Germany's Next Topmodel, ne? Deswegen wollen wir euch jetzt besingen. Hochdeutsch! Mädche gitt et üvverall, doch bisher nie getroffen. Mädche, die schön sin, wollt ich nie. Ja! Nä, ich well nie.